Үүммүт үтүө хастырданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги салгыы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Саргылаах саҥа 2019 сыл салаллан кэлбитин бар дьоммутугар итии төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан саргылаах саҥа дьылбыт үүнэрэ хас күн, час, мүнүүтэ ахсын чугаһаата чугаһаан иһэн, онон биһиги сүргэбит эмиэ улаатар, күүһүрэн иһэр. Оттон бу сардаҥалаах сарсыарданы салайса студияҕа бааллар Карина Семенова, Петр Кулаковскай, Евгения Рянова уонна мин Марианна Потапова. Онуттан биллэн туран, саҥа дьыллааҕы дьоро киэһэҕэ хас биирдии кэрэ аҥар саамай кэрэ, кыраһыабай буолан баҕарар. Онуоха биһиги саҥа күн биэрии эһиэхэ тэттик сүбэлэри биэриэ этибит. Онтон уобараспытын биһиги мааскаттан саҕалыыбыт. Бүгүн биһи маска оҥорон көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ туох нааданый? Биһиэхэ бастатан турар бу портонка. Отон хас биирдии маска бу материалтан наһаа тутулуктаах. Инньэ гынан бу эрдэттэн бэлэмнээбиппит. Бу курдук биһи маскабыт маннык дьүһүннээх буолуоҕа. Ону тэҥэ бу стразалар, киэргэллэр наадалар. Ким хайдах оҥору ким хайдах баҕарарынан бэйэтэ талан материалын игин булан оттон оҥоруон сөп буоллаҕа. Ол эрэн быйыл үүнэр сыл сибинньэ ыла һылын бу маннык күлүмүрдэ золотистай Өҥ. Өҥ туох Тренди дииллэр. Онтон бу бу маннык үчүгэй баайы быһыылаах эбэккилэрин баалар эбит. Маны биһиги анаан минээн бэйэбит оҥоробут дуу эбэтэр инник атыыланаллар. Со бу маннык боростой бу маннык наһаа боростой хайа баара маҕаһыыҥҥа баар. Онтон биһиги мааскабыт оҥоһуллуор дылы, билигин оттон хас биирдии дьиэ кэргэн Саҥа дьыллааҕы сүпсүлгэн буола турар. Элбэх оҕолоох ыалларга биһиги ыалдьыттаатыбыт. Ол туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүн. Саҥа дьыл саамай аптаах, алыптаах бырааһынньык. Бу дьэрэкээн, дьиктилээх остуоруйа кэмин оҕо аймах туохтааҕар да кэтэһэр. Ол курдук Дьокуускай куорат олохтоохторо Слепцовтар сэттэ оҕолоох улахан дьиэ кэргэн. Кинилэр саргылаах Саҥа дьылы көрсөргө эрдэттэн бэлэмнэнэллэр. Оҕолор бары ас астыыллар, ким эт эрийэр, ким кэтилиэт астыыр, бары туһа дьонноро. Уонна бары бииргэ күөх харыйаларын киэргэтэллэр. Бу ааһан иһэр сыл кинилэргэ олус элбэх ситиһиини бэлэхтээбит. Биһаами улахан ситиһиибит быйыл Эльзабыт тохсус кылааһа бүтэрэн кыһыл аттестат ылбыта. Хонун диэххэ биһиэхэ, биһи дьиэ кэргэммитигэр. Уонна бу уолбут быйыл эмиэ бэһис төрдүс кылааһа бүтэрэргэр экзамен туттарбыт этэ, бэйэтэ сылдьар. Уонна физмат кылааска киирбитэ. Онтон оҕолор эрдэ баҕа санааларын суруйан эһээ дьылга ыыппыттар. Хас биирдии дьиэ кэргэн Саҥа дьылга бэйэтэ тус-туспа үгэстээх буолар. Ой, биһи былыр-былыргыттан дьоннорум эһээм биһиэхэ тымныы оҕонньор буолааччы. Онно бары ийэм бииргэ төрөөбүттэрэ буолан сүүрбэттэн тахса киһи буолан арбараһыҥтааччыбыт. Наһаа бэһиэлэйдик бэйэбитигэр үчүгэй подарок оҥостон диир курдук онтукабыт билигин ол үгэс биһиэхэ хаалбыт. Мин аҕам оҕолор эһээлэрэ Василий Филя Васильевич биһиэхэ мин кыһын кыһын тымныы оҕонньор буолар диэххэ уонна оҕолор наар били күүтэллэр булади сурук суруйабыт уонна почта баран ыытабыт тымныы оҕонньорун тутан баран кинилэр баҕалар баҕарар оонньуулларын туталлар онно үчүйдүк ыалы быһа үчүйдүк бэйэлэрин көрдөрбүт буолуохтаахтар мама папа тылын истиир буолуохтаахтар уонна хоһоон этэллэр эбэһээт ырыа ыллыыллар Hello, my name is Lana. I am from Newsday. I have where that what play when dance and see and say welcome, welcome Newsday. Hello, my name is Nay. I am 6. Snowflakes falling one by one. Time to play and had some fun. Build a snow and snowballs too. Come and see what you can do. Элбэх оҕолоох ийэ күннээҕи былаанын барытын эрдэттэн торумнуур, онон оҕолор бары бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүнэллэр. Ото хаамай элбэх оҕолоох дьоҥҥо хаамай наадалаах режим механабар уонна планирование. И хасыар аайы планеркаланабыт. Ким тугу гынарын, ким ханна барарын, онон ханна барыта били бириэмэтинэр улахан кыыс баччаа кэлэн кыра уолу көрөҕүн диэбит курдук. Бу балары эмиэ успейдаан сиэксилэрэр диэхтээхпит. Паапабыт баччаа кэлээн, оччоҕо улахан оҕолору диэбит. Ол иһин уонна оҕолор били самостоятельнай буолалларыгар условия оҥоруохха наада диэн саныыбын. Били таҥастары барыта бииргэ от оҕо барыта билэрин курдук ээ били кэлэн ыл баран уур диэтэхтэринэ барытын билэрин курдук. Например, били таҥаһа барыта бииргэ хасыар да киэһэ биһи батын билимнээһэбит. Ол иһин 5 мүнүүтэ иһинэ солдаттар курдук биһи таҥнан барабыт. Кэлэр киһи семья бары здоровье булунда. Бары ситиһиини уонна үчүгэйдик кэлэр сыл аастын. Бэл соторутааҕыта ыал ийэтэ Марина «Слава матери» диэн наҕарааданы туппута. Бу кырдьык холобур буолар дьиэ кэргэн. Кинилэргэ саҥа сылга ситиһиилэрэ өссө үксээтин диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Евгения Арьянова, Семен Афанасьев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ото хас биирдии кэрэ аҥар этэн аһарбытын курдук саҥа дьыллааҕы күнү умнулубаттык атаарыан баҕарар, онуоха биһиги эһиэхэ анаан былаачыйалар уобарастарын бэлэмнээтибит. Үүнэр сыл бэлиэтэ ордук араҥас, саһархай, кыһыл көмүс, оранжевай, лимон өҥнөрүн ордорор онон сибээстээн саҥа дьыллаах хатыламмат кэрэ күҥҥэ уобараскытыгар маннык өҥнөрдөөх былааччалары кэтэргитигэр сүбэлииллэр. Ол курдук араҥас, киһи ордук бу өҥү сайыҥҥы өҥүнэн ылынар, бу сырыыга, бу үүнэр сылга муода саамай үрдүк чыпчаалыгар таҕыста. Куруук хараҥа өҥнөрүнэн муҥурдаммакка, бу күн тулаҕытын күн курдук сырдатыаххытын сөп. Онтон саһархай өҥтөн туора туттар кэрэ аҥаардар кыһыл, от күөх, үрүҥ көмүстүҥү пайеткалардаах былааччыйалары хото кэтиэхтэрин сөп. Деловой таҥаһы-сабы сөбүлүүр кыргыттар хара эбэтэр халлаан күөх хараҥата былааччыйалары кэтиэхтэрин сөп, уобараһы сэргэхситэр гына атын өҥнөөх клатч, бэрчээккэ, түүппүлэ кэтэллэрин сүбэлииллэр. Үҥкүрүүлэрин сөбүлүүр кэрэ аҥаардар киһи хамнаныытыгар мэһэйдээбэт тэлээркэй былааччыйалары кэтиэхтэрин сөп. Маны тэҥэ бу сыл устата дьон болҕомтотун, биһирэбилин ылбыт таҥас баайыы таҥас буолар, онон бу күн баайыы былааччыйалары кэтэр эмиэ тоҕоостоох. Ол гынан баран биир халыып курдук тэм буолбат туһуттан хас биирдии киһи уобараһыгар баттах оҥоһуутуттан саҕалаан кэргэннэригэр тиийэ бэйэтиттэн киллэриэн наада. Аты ити кэрэ аҥарбыт уобараһын биллибит, көрдүбүт, онуттан эр дьон хайдах таныахтаах эбиттэрий? Ото кэрэ аҥардар курдук наһааннык дьэрэкээнник буолбакка, эр дьон эмиэ бу курдук тэттик сүбэлэри туһаннахтарына саҥа дьылга 2019 сылга ситиһиинэн, кыайынан-хотуунан, элбэх үбүнэн-харчынан баай-дуол буолаллар. Ол курдук бастакы сүбэ-ама, биллэн турар, арыы даҕаны харатыҥы, ол эбэтэр сиэрэй, бороҥ дьүһүннэри туһаныаххытын сөп. Уонна сибинньэ сыла Сибинньэ бэйэтэ кыыл быһыытынан олус мээккэй итиэннэ сымнаҕас таҥаһы сабы сөбүлүүр, онон сиэттэрин эһиги Саҥа дьыл үүнэр түүнүн сипиитирэлээх итиэннэ скандинавскай моһуоннаах, оһуордаах-мандардаах таҥаһы кэтэҥҥит көрсүөххүтүн сөп. Итии сылаас дьиэҕэ квартираҕа көрсөр дьон эһиги маҥан эбэтэр сиэрэй футболкалаах көрсүөххүтүн сөп. Уонна биллэн турар, оттон киһи дьиэҕэ-уокка чугас дьону кытары бэлиэ түгэни көрсөр кэмигэр бүрүүкэ кэтэ сылдьыбат. Онно биһиэхэ көмөҕө, биллэн турар, джинсы ыстаан киирэр. Ол эрэн эһиги джинсыгыт лампаһа суох буолуохтаах, ханан даҕаны хайдыбыт, имиллибит өттө суох буолуохтаах. Ити сүбэлэри туһаннаххытына, эппитим курдук 2019 сылга ситиһиилээх буолуоххут. Онтон күндү көрөөччүлэр эһиги интернет ситимигэр Утран ВК Саха диэн инстаграмҥа бэйэҕит эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Манна бу инстаграмҥа ким элбэх куолаһы ылбыт, кини кыайыылаах буолуоҕа. Маскабыт ортолоото бу курдук клейдан биһиги киэргэтэр, киэргэттэр киэргэтэн иһэбит. Саҥа дьылы хас биирдиибит бэйэтэ ыра санаалаах, эрэл кыымнаах күүтэр. Оттон киһи бэйэтин илиитинэн оҥорбут бэлэҕэ хайаан даҕаны чугас уонна кэрэ буолар. Бу биһиги маскабытын оҥоро олорор кэммитигэр Нария Хобуева уонна Маша Данилова бэйэлэрин илиилэринэн кэрэ, сэмэй бэлэҕи хайдах оҥорбуттарын кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Бириэмэҕэ киһи илиитин оҥорбут бэлэҕэ ордук сыаналанар. Онон биһиги бүгүн Саҥа дьыллааҕы композиция бэлэх оҥорон көрдөрүөхпүт. Композициябытын оҥорорго биһиэхэ бүгүн наада буолар. Бастатан туран, флористическая губка «Оазис». Бу флористическая губкаҕа биһиги бэйэҕит көрөҥҥүт хайа сибэкки бассар диэбиккитин угуоххутун сөп. Наада буолуо биһиэхэ веревка, лента, кэннин ленталыырбытыгар. Онно баҕарбыт бэлэхпитин бэйэҕит уурахтын иһэ биһиэхэ бүгүн баар чааскы, шоколад уонна чүмэчилэр. Композициябытын өссө ситэрин биэрэрбитигэр тыыннаах харыйа бассар аҕай. Бастатан туран биһиги флористическай губкабытын ууга ууран кэһиэхпитин наада. Хаһан аллара түгэххэ тиийэр дылы күүтэбит. Ол бириэмэҕэ биһиги бэлэмниэхтээхпит пленка уонна ону таһынан хабар крафт. Губкабыт бэлэм буолла. Билигин маны суулуохпутун наада. Уута коробканы инчиппэтин курдук гына. Губкабытын пленкалаан баран скотчтаатыбыт. Билигин кини коробкабытын инчэппэт буолла. Пленкабыт көстүбэтин гына таһынан крафтовай бумааҕынан суулаан кэстибит. Ол таһынан билигин сабынан баайабыт. Бу быыстарын тэҥнээн биэрэбит, кырыйабыт. Оазиспыт киэргэтиллэн бэлэм буолла. Билигин кинини коробкаҕа угуохпутун сөп. Аны билигин сибэккилэрбитигэр киирэбит. Холобура биһи кыһыл бархатный роза уонна маҕан кустовой розалар ыллыбыт. Сибэккилэрбитин кырыйан бэлэмнээтибит, аны билигин оазиска угабыт. Көмүс сибиинньэ холунан декоративнай көмүс атынан киэргэтэбит. Композициябытын сибэккинэн киэргэтэн бүттүбүт. Аны подароктарбытын уурарбытыгар коробкабыт аннын наполнителинэн бөлүүбүт. Бэлэххитигэр тугу баҕараргытынан ууруоххутун сөп. Бу курдук бэйэҕит илиигитинэн бэлэх оҥорон, чугас дьоҥҥутун үөрдүн, көтүтүн. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Ото бу курдук кэрэ бэйэлээх дьоро киэһэҕэ, саҥа дьыллааҕы дьоро киэһэҕэ эһиги араҥас, биитэр кыһыл, эбэтэр кыһыл көмүс өҥнөөх былаачыйалары кэтэҥҥит, бэйэ-бэйэҕитин үөрдүөххүтүн уонна дьоро киэһэҕитин булаттык атаарыаххытын сөп. Уонна биһиги мааскабыт бэлэм буолла. Бу курдук дьэрэкээн маасканы киһи бэйэтин илиитинэн уон да мүнүүтэни кыайбат бириэмэҕэ оҥоруон сөп. Онно манна оттон олус судургу, но боростой материаллар бардар диэт. Ким баҕарар оҥоруон сөп. Тематическай билим биэчэрдээх саҥа дьыллары киһи кырдьык сүргэтин көтөҕөр, араас настырыанньаны көтөҕөр бырааһынньыктааҕы биэчэрдэр буолаллар. Бу курдук эр дьон, мин бөлүүн түүн утуйбаккабын бу маасканы оҥордум. Хайдаҕа бассабыт да. Ыл да туран биэчэргэ баран. Аттан. Ити курдук сүбэни-аманы тутуһуҥ уонна биһиги бу курдук холобур оҥорбут мааскабытын туһаныаххытын сөп. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан.